Andro AC ki manung channa leiba Uchol dagi Laishram Romen kouba meeoi amang ngarang Andro Police Station ge combined team amana Phanaba Hotnarambagi Thouong Yaningdaba Phongdoktuna ngasi all Andro Kendra Meira Paibi all clubs Association na shinduna Uchol da meeyam ki wakat mipham chatthakhre Manipuri da police commando na khungak phaba yaningde haiba bena makhada chatthakhre ba wakat mipham aduda Andro AC ki manung da leiba kaithal manbi nongbram pitra nungai pokpe top lai manai poiro khongjil angtha wikap Uchol amade Andro ki ima ibel singna saruk yakhe flush out the cookie terrorists from Manipur Kanglup naiba wild chathabai yaroi lanjen narakliba sing athubada khunda leita hadu haina thaba play card kya paiduna chathakhiba wakat mipham aduda Uchol khungi Meira Paibi Ratan Kumari amade wikap Meira Paibi ki president El Monikana hai Laishram Romen ase nupi angang leiraba chamna hingjaba meeoi amani ngarang ayu pung 12 makhairom tarapa adwaida civil dress set pa meeoi anina Romen gi yumda changlaktuna Romen leibra haina hanglaplaba matung security force sing changlaktuna Romen nampuda Phanaba Hotnarambagi Mamangda Andro da leiba army Andro PS ki OC amade khungi ningthau yauna punna phaminaduna khun asidagi mipham ipun tawba yaroi haina yanakhiba lei adumo pung ngarang khunja sing amata khanghanba tawduna khunja aman dona phana naba honaramliba ase yamna laibak thibane matung asigumba thawong ase amukhanna chathahaningte Manipuri Kanglup ki irang thoroklaba matung security force na maitai micham yam ngakpa ngamdabadagi ngasi leiriba khun ngakpa icha sing asina ima event sing ase kanbiduna lakhibane makoi phanabagi wakalon adu thadokpiyu aikhoigi khun ngakpa sing ase phabagi muhutta lamhenba kuki sing phanab bonabiyu amade irang ase loisingbiyu haina phongdokhe Andro da leiba army major yauna aduga singhongi hojiki police ki OC yauna torga koi mipham kanda akoi chumana kunja sing khulak sanga ga moi mipham pun to basi yaro kholoi haidana hana lepna ge busu leibane ba aduga wa karigum to wahim baw haidana moi nak mai torga laga phaba je koi yamna nungai te pente pichibi gi atopa mafam da chalai na da ba pyar mayam ama Manipur da chalai raga chu Manipur da leiba ima khuding mar khangchet machi langduna madu mayok na bagi damakta sem chaduna leidi haibase pichibi puna magna taja sanu aduga state post na makoi gi akanba aring ba singduna karichu ngamaroi daba makuta khulai chu paijadraba ekoi thabak chuja nomjaduna leiruba ekoi gi isa singba mu phaba lakpani haibase ekoi na yajaning de haiduna hogi ekoi gi wakat mipham ase hamjabani